Tal nono an di Sedecie, re di Gjude, tal 10º mês, al rivà cuintri Gjerusalem Nabucodonosor, re di Babilonie, cun dutis lis sôs schiris, e le sidià di ogni bande. Tal 11º an di Sedecie, tal cuart mês, ai 9 dal mês, al fo fat un slambri te citât. A jentrarin ducj i princips dal re di Babilonie e si stabilirin dongje de puarte di Mieç. Nergal-Sareser di Sin-Magjîr, Nebosar-Sechim, sorestants dai cjamerârs, Nergal-Sareser, sorestant des trupis di confin, e ducj chei altris princips dal re di Babilonie. A pene che ju viodè Sedecie, re di Gjude, e ducj i oms di vuere, a scjamparin e a jessirin de citât in plene gnot, pal troi dal zardin dal re e pe puarte che e je jenfri dai doi mûrs. A saltarin fûr duncje de bande de Arabe. Ma i soldâts dai Caldeus ur corerin daûr e a brincarin Sedecie te custode di Gjeric. Lu gafarin e lu menarin a Nabucodonosor, re di Babilonie, a Rible, te tiere di Amat, là che al fasè sentence cuintri di lui. Po dopo, il re di Babilonie al fasè taiâ il cuel ai fîs di Sedecie in Rible, sot dai siei voi. Po il re di Babilonie ur fasè taiâ il cuel a ducj i sorestants di Gjude. Po i gjavà i voi a Sedecie e lu fasè peâ cun cjadenis par menâlu a Babilonie. I Caldeus i derin fûc a la cjase dal re e a lis cjasis dal popul e a sdrumarin lis muris di Gjerusalem. Biel che Nabusardan, sorestant des vuaitis, al menà in esili dut il popul che al jere restât in citât, chei che si jerin butâts cun lui e chei che a jerin restâts dal popul. Rivuart al popul dai puars, che no jerin parons di nuie, Nabusardan, sorestant des vuaitis, lu fasè restâ de tiere di Gjude e in chê ocasion ur dè vignâi e cjamps. Rivuart a Gjeremie invezit, Nabucodonosor, re di Babilonie, i dè chist ordin a Nabusardan, sorestant des vuaitis: Cjapilu e tenlu di voli, ma no sta fâi male graciis, anzit, tratilu daûr che ti disarà lui. Alore i dè l'incaric a Nabusardan, sorestant des vuaitis, e a Nabuzazdan, sorestant dai funzionaris, e a Nergal-Sareser, sorestant des trupis di confin, e a ducj i grancj dal re di Babilonie, e lôr a mandarin a cjoli Gjeremie tal curtîl des vuaitis, e al consegnarin a Godolie, fi di Achicam e fi di Safan, par che lu menàs cjase. Cussì lui al restà framieç dal popul. La peraule dal Signôr e je stade dite a Gjeremie, biel che al jere presonîr tal curtîl des vuaitis, cussì: Va, e disi cussì a Ebed-Melec Cussit: Il Signôr des schiris, Diu di Israel, al dîs cussì: Ve chi che o soi, o stoi par meti in vore lis mês peraulis cuintri di cheste citât, di disgracie e di no ben, e in chê dì a deventaran sot i tiei voi. Ma jo in chê dì ti salvarai, sentence dal Signôr, e no tu sarâs consegnât tes grifis di chei oms che tu âs terôr di viodiju. Propit, ti salvarai di sigûr e no tu colarâs di spade, ma la tô vite e sarà par te il to rafat, parcè che tu ti sês fidât di me, sentence dal Signôr.